Big Frankie, swa Sada? Mo pe atann sa kestion la vini, anfet. Atann sa kestion la vini. Let's go, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue le nouveau podcast Ki Deroule Podcast. Kouma zot kone, le Ki Deroule, nou deroul tou zafer mari serye, mari chill, mari relax. E, bon, bien lavwa. E zordi, nou ena enn invite, ankor enn fwa, spesial, enn TikToker, enn king de TikTok. King. 158.0, sorry, 158 408 followers, pou lapresizion. 3.2 millions like. Hein? Il a un slogan. C'est quoi le slogan? Kalite sa mo nwar. Le Ki Deroule Podcast pour la première fois et sûrement pas la dernière fois. Jérémy Battery, mesdames et messieurs. Jérémy, Jérémy, Jérémy. Ki ou Jérémy? Li korek, Dodo? Ouais, mwa mo korek. Mersi. Mersi to vini. Non, me mo reponn lapel. Mo ti panse to res Marie-Louis, anfet. Ah, ok, epi, kouma, 20 minit larout? 20 minit? 20 minit, mo rant la, non? Ouais, exact. Ouais, 20 minit. Ouais, 20 minit. Randevou 11 er, midi 52. Me pa grav, pa grav, to vini, to vini. Jérémy, avan twa, Sada ti la. Ouais. Me to podcast pou sorti enn tipe avan, donk enn semenn avan, lasemenn prosenn, parski nou pou inpasian, zisteman, pou larg sa enn fwa. Mo pli inportan ki li. Ti kone ti pou dir la, hein. Sada, nou pena nanye kont twa, hein. Mixe sa touzour. Jérémy, avan tou, bon, sirtou konn twa pou to bann video ki to fer avek to madam, Sa bon. to bann son, to bann lamizik, to lamisie avek Big Frankie, ki nou pou zisteman revinn lor la apre. Me le debi de to parkour, de seki dimoun kone lor twa, se enn zwe ki apel Pop the Balloon. Pop the Balloon. Ouais, nek rakont mwa enpe, Jérémy, kouma sa inn pase, kouma to gagn lide la, twa? Ofet, Pop the Balloon, donk se enn zwe internasional. Mo ti pe get sa par enn dimoun ki apel Stratagram, lor YouTube. Mo dir, be Moris, to kone, Moris, nou enn pei ase vie. Wi, wi, wi. Bann vie dimoun ki la. Me mo anvi ki mo tous enn nouvo lodians, kot mo ti pe fer bann video oparavan, bann ti video komik, et cetera, bann video lor pei, kouma reprodwir li, mwa, dan lasos morisien, to konpran. Me mo dir, be si mo amenn Pop the Balloon dan Moris. Efektivman, mo amenn li, pa ti ena sponsor. Lor YouTube sa, lor YouTube sa. Ouais, YouTube. Mo pa ti ena sponsor, pa ti ena nanye, mo ti tou dan pos, mo ti pe rod enn invite, mo dir, mo invit Big Frankie. Ouais. To ti deza konn li? Nou ti kamarad, li ti enpe gro nwar, mwa, li. Ah, Big, li kone li. Big, ouais, pa ti reponn mesaz, pa ti nanye. Ouais, ouais. Bon, pourkwa pa ti tro gagn mwa, to konpran? Mo invit li, li vini, li isi, nou ti fer Shots. Ok. Nou ti fer laba, premie Pop the Balloon, nou fer. Tou inn pas korek, inn fer de gro buzz. Ouais, ouais, ouais. Kot 2.9 milion ankor, lor YouTube. YouTube, ouais. Ek tou bann lezot ki inn swiv par deryer. Tou inn eklate. Tou inn eklate, ouais. Ouais. Me efektivman, se enn zwe ki nou trouv zis aletranze. Ouais. E mo panse lefet ki dimoun pa ti atann ki ti pou ena li. Moris. Ou ki kikenn ena zisteman le guts pou fer li dan Moris, be sa inn bizin gete, hein. Ouais. Bon, anfet, mo kontan, mo kontan mem bann nouvo zafer ki dimoun pa tro fer, to konpran. Ouais, ouais. Me par exanp, ena bann nouvo zafer ki pou vini, mwa ek Frankie, nou pou fer lane prosenn. Bann zwe enpe kouma Mister Beast fer lor YouTube. Ah, nice, sa. Nou deza an negosiasion ek bann sponsor pou fer li. Ok. Donk, nou pou aplik sa lane prosenn. Parski ena enn gro preparasion osi deryer, mo panse. Ouais, gro preparasion, ouais. Kote kamera, ouais, bann plizier GoPro, tousala osi. Wi, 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 wi. Ouais, ena bann zafer la. Donk, to inspire boukou lor bann YouTuber an Amerik. Ouais, inspire boukou par mwa. Ok, parski anfet, mwa osi, mo ne, mo dize kouma enn lor YouTube, atraver bann vlogger plito. Ouais. E efektivman, ena boukou zafer ki Moris kapav fer, me ena boukou dimoun per pou fer li. Zot res stagne lor trending, seki Swa zot rod lavi dimoun, boukou dimoun dir non, to nek fer sa isi, sa. Mo pa pran lavi personn, mo fer li par mwa mem. Par to latet. Par mo prop lespri, mo fer li mwa mem, mwa. E samem ki to trouve ki zafer, e kouma ki zafer marse, anfet. Ouais. Se to enn konsey ki to kontan, parski mo panse avan to fer Pop the Balloon la, to pans enn ta fwa, to ezite, to, hein, non? Enpe trak tou. Le trak, se ki dimoun pou dir. Ki dimoun pou dir, non? Ouais. Se mem afer, mo panse pou tou. Ki deroule. Ki deroule, ouais. Bon. E, non, se vre, se enn laper pozitif, Simon. Parski kan to kone, mo panse to santi kelke par ki pou marse sa. Ouais. Me mwa, Jérémy, mo anvi et zisteman le premie a le fer, pou demark mwa. E se sa ki gagn sikse apre 2.8 milion, kouma to pe dir, se pa konbien subscriber to ena aster lor YouTube? Bon, Malerezman, tou bann lemision Pop the Balloon inn et bani par YouTube. Mo panse bann Morisien bizin report li. Ok. Ke bann la inn delete nou kont konpletman. E nou rekoumans a zero, nou ti fini ariv ankor lor 10 000 a 15 000 par la. Touzour sa. Pou nou ti ankor 200 abone, hein. Nou poste, kouma premie lemision, nou ariv lor 5000, deziem, nou ariv lor 10, 15, inn monte. Me explik mwa zafer aster. Ladan, zisteman, to'nn bien invit bann fam. Ouais. To pa'nn gagn bann, to fini konpran ki kestion mo poz la. To pa'nn gagn bann clash avek bann fami, bann tifi la, ou bann fam la si? Non, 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 pa ditou. Zot inn revinn ar Tou bann, ki swa Elsa, Angie, le de Angie ki ena, Tou pas bien. Anaïs, mem bann lezot. Nou pa'nn gagn okenn clash ditou. Super. Bon, petet ki ena dimoun ki bizin koz, koz, et cetera, ki swa Adriana ou ot. Ena boukou dimoun ki mo koz zalouz zot, me ziska zordi nou an bon term, tou bann zafer korek. E mo dir zot, ankor enn fwa, gras a zot ki sa lemision, mo, se zordi, parski si pa ti ena zot, mem bann garson osi, Lionel, lezot. Wi, wi, wi. Si pa ti ena zot, pa ti pou resi fer lemision, ouais. Parski mo panse boukou, boukou ed mwa lor sa size la, zot osi, ouais. Ouais, parski se enn etap ase konplike de seleksionn bann dimoun, dimoun si pou aksepte ou pa, parski mo panse to gagn bann seki Ena boukou, ena, mo ti ena enn seleksion kot plizier mesaz, ti ena enn fisie ki ti ranpli lor online. Donk, kan nou ranpli, nou gagn preske 100 dimoun kontakte, ti ena, tou le 100 dimoun ti preske dir, ouais, ok. Ti ena boukou minier isi ladan, mo pa sit zot nom. Donk, ti ena boukou minier. Donk, ladan, kan nou triye, triye, et cetera. Donk, nou gagn boukou, preske 50 par la. Me apre, dan 50, to trouv, se le zour J, se zis set, wit ki vini. Ouais, toultan, toultan. Ankor deryer, deryer zot gagn peye ankor. Ouais, me se kan zot realize ki la bizin fer zafer la, e seki pou vini apre, savedir ki li pou expoze mediatikman devan milie, pa milie, la, mi koz milion de dimoun, hein. Me mo panse lafer to'nn satisfe du travay, non? Satisfe, parski Konbien sezon to'nn fer, konbien sezon? Mo'nn fer enn, de, trwa, plis Rodrigue tou. Ouais, Rodrigue, si to'nn ale, ouais. Mo'nn fer Rodrigue, enn, de, trwa, kat, sink. Sink sezon, e mo pans fer enn dernie desam la. Ok. Ouais. Me fer mwa dir, Christopher, Ludovic, vini ek JD, ki nou sipoze vinn fer la, nou? Status bien single. Bon, par kont, Rodrigue, ayo, pa les mo kapav dir, me ti ena dimoun marye ti vinn Rodrigue. Li pas ladan. Ouais. Ti pas dan lemision, ouais. Eh, ouais. Me bref, tou pas bien, se bon. Tou pas, anfin, preske. Non. Se landime, non. Eh, se landime, problem. Donk, problem, bann feedback apre, problem, ouais. Ouais, non, me problem. Se so responsabilite. Ouais, sa, se so responsabilite, ouais. Wi, zot, larout ba Jakoki. Bref. Me se enn zoli emision. Felisitasion ankor enn fwa, Jérémy. Mo kone boukou letan inn pase depi ki to'nn fer, me se mari interesan. Sirtou, lalogistik ki ena deryer, ankor enn fwa, li pa fasil, hein. Me fer bann dekorasion, kamera, prezante, acting, tou sa bann zafer la, parski mo panse ladan, se enn personaz osi ki to bizin maintenir, ouswa to res tomem, anfet? Non, mo res momem parski mo prezant mwa, Francky, mo ena de guest par deryer, Francky ek Sada. Donk, me nou fer, kouma dir, nou trwa ki kre sa lemision la, parski nou a trwa mem nou. Me nou a trwa, kouma dir, nou, si Sada pe ale, mwa ek Francky nou swiv, si Francky pe ale, mwa ek Sada nou swiv, li vice versa, anfet, ouais. Ah wi, sa enn bon alchimi ant zot trwa. Kan to pe koz Big Francky, donk, swit a Pop the Balloon, lamitie la, mo panse, la, li komanse, li komanse, li kole. Anfet, li trouv zefor ki mo pe done dan Pop the Balloon. Ouais. E se li ki rod sponsor par laswit pou mwa. Ah, mari. Donk, la, mo mari kontan, mo dir, ebe, mari serye. Se enn soulazman, hein, wi. Ouais, se enn soulazman parski bann depans ki nou fer, preske 50, 60 000 roupi ti depanse pou premie la. Pou premie lemision, be, pa ti ase apt pou fer deziem parski finans pa la. Me kan Francky ed nou finansierman parski sponsor inn donn kas si pou fer sa. Mari serye, hein. Me zordi, si mo pe travay ek bann sponsor la, gras a li. Bann sponsor fidel, savedir zot reste toultan, sponsor fidel, ouais, zot reste. Donk, mo ena anbasader Aisha avek Nlux. Ok. E Francky, mersi pou sa bann zafer ki li fer pou li. Me ki deroule osi, li so laport gran ouver pou bann sponsor. Si zot kapav, kouma dir, vinn tou kontakte nou, lor 0.00, nou donn nimero apre. Voilà. E apre, to fer osi enn son avek Big Francky. Sa, si, li em sa, ouais. Sa mari touye, hein? Kalite sa, mo nwar. Ouais. Nek, kouma sa pase? Kisannla gagn sa lide la? Bon, anfet, DJ Brandon ti kontakte mwa, parski li gagn bann video, apre ti ena enn son mo ti fer, mo ti dir, Kete danzere, danzere. Li ti kontakte mwa, be dir mwa, be, vini nou pran bann ti nisa, mo kor, Mami Clown, mo kor ti fer kot li. Ok. Mwa, vini nou pran bann nisa. Nou fer enn ti son, mo dir li, bro, mo pena linspirasion pou fer bann zafer. Mo pena, se pa met enn ridim, mo pa sante, se pa gete, mo pena. Mo dir li, be, si mo amenn Francky ek mwa, mo kone li pou kav ed mwa. Vremem, Francky dir mwa, be nou ale, li pou ed mwa, nou kav rekord li, mo ti gagn mari per sa zour la. Li dir mwa, be sa nou fer li ansam. Nou fer li ansam. Li koumans sante, li dir, pas pa enn mo demele. Mo dir, be korek, li rantre. Li rantre, aster, linspirasion la. Mo dir, mo pa kav dir bann dialog la, mwa. Aster mo mazine toultan lor TikTok, kouma dir Zada, we, toultan to pou kontan mo pe dir Zada, donk la, we, lor TikTok, ti ena enn sort ti pe revini ki, alepok, mo ti kontan get Comico. Mo enn gran fan de Ton Simon. Donk, Ton Simon ti pe dir enn dialog, we, get mwa, get mwa, ta, top net, li ek Marcel. Donk, se ladan la mo gagn sa, mo dir, be, mo kav dir bout la ladan. Li dir mwa, to dir enn manier selman. Apre, mo dir, get mwa, get mwa, top net, top net. La, kalite sa mo osi, vini par deryer, kot mo inn inprovize ladan. We, sa. Mo krwar 2.5 milion enn mwa. Wi, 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 wi. We. Bravo, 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 top net, zisteman. E mo trouv videoclip la si interesan. Zot fer dan enn baz pou glas bann loto, sepa kwa. We, sa, met bann kostim. Ti inspire par nou kameramann, Choco. Big up a li. Enn bon videografer, we, we. Se li ki fer bann videoclip osi pou... Ofet, li mem ki fer tou video pou Big Francky. Ok. Li mem ki sponsor Big Francky, so kameramann ofisiel de so kote. Mari sa ye. We. Be, la, to ena ankor bann proze 2026 avek Big ou, je sais pas moi, YouTube? 2026, bon, YouTube, kouma mo ena bann proze, kouma mo anvi fer Mister Beast a Moris. Ok. Bann proze, pa 100%, me inpe de so kote. Wi, wi. E mo anvi lans enn Squid Game lane prosenn. Mo ti fini fer enn preview. Oh la la, we. Mo ti fini fer enn preview lor YouTube, TikTok. Me mo pe anvi, nou zis a la resers bann sponsor pou kapav kontign proze la, we, parski sa enn mari gran, gran zafer. Gran zafer, atann. We, nou bizin lie, nou bizin, anfin, nou bizin bann lekipman e tou. Enn bon gran baz, we. Me apre, bon, le kote mizik, mond mizikal, si Francky ek mwa. Si tousel, mwa, we, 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 we. Non, ki fer to... Non, mo pa retenir, mwa, se zis ki pa mo terin, mo kapav glise lor la. Ok. Mo pa anvi glise. Ok. Ou konpran la? Mo prefer enn dimoun ki ena experyans, mo dir. Alor ke twa avek li, to pli, we, alez, an sekirite, kouma dir. Ay la, parski li mem ki ed mwa pou explore li, mo pa kapav sa enn kou la. Me anfin, we, enn bon piti, hein. We. Pa akoz li vinn lor nou podcast, me fransman, li enn mari bon ker, we. To trouve ki tou seki, semin ki li traverse, se sa ki kree sa matirite ki ena dan li la. Se enn piti inkrwayab. Kot li sorti, zordi li vini. We, we, we. E si net tou so bann kamarad ki vinn ar li, lot, li net tou dimoun. E kan li sorti dan podcast, premie zafer ki li fer, enn zour, kouma koze, dimann Jedi, li tien so portab. Pa kone ki li pe fer so portab, mwa. Se bien avoy mesaz, pa sa ki sa la. Li avoy mwa de mesaz lor WhatsApp, li avoy mwa to nimero e pou Sada. Di, we, bro, kosa fer, finn demann to kontakte bann la, la, hein. We, fer zafer la, fer zafer la, fer la, bann la vini. Mwa osi mo vini la, hein. Me domaz ki li pa la, li ankor Australie, non? We, donk, enn koukou a twa, Big, sirtou pou get sa podcast la. E pou kontigne, Jérémy, koze la bon, hein. Apre to relax, to chill la, non? We, mo dan lord. Ale, la bon. Get akote twa, JD, mo kolaborater, nou sef patisie de Ki Deroule Podcast. Nou fer enn ti deser ki, zis en le regardant, tu peux dire, kalite sa mo nwar. Kalite sa mo nwar. Alor, seki to fer la, pandan ki to manze, esey dekrir seki to pe, ki bann saver to pe resanti ladan. Ale, ale, ale. Ale. JD, mo ena konfians an twa la, hein. Bon, to gagn kouma pa gout ninport ki plas, mwa. We. We, li lize, hein. Bon, hein. Premie, mo krwar ingredian disik. Ou ve dir kouma enn ti gato zenwaz, mwa, non? We. Apre, la, mo dir twa, les mo manz ankor. Se zis ki enn ti konplint, li pa res tro fourset la, ofet. Pik li! Pik li! Pik li! Man, mo pa pran kalkil ki ena ladan parski mari bon. Mari bon, hein? We. Tres leche. Sa ve dir? Ah, trwa leche, we, we, we. Sa se lagom, sa. Eh, mari bon, hein? Ti gou apar li, hein? Non? Refer. Mari sa ye. Mari sa ye. Bon, sa pou taler. We. Pou letan dir. Apre, to get to ti rafresisman. Ah, mersi. Ki mo dir twa la? Kan nou get podcast Ebi Francky, mo krwar to gete? To deza konn lexistans de nou podcast ki deroule? Sa y est? Ok. Vi ki, a seki mo konpran, to osi to kontan kre bann nouvo konsep ou reprodwir bann konsep ki bann la pe fer andeor e fer li pou platform morisien, pou bann Morisien, efektivman. Enn konsey ki to kapav donn ki deroule? Enn konsey? Apar gagn sponsor, wi. Ki to ti a voudre la, par exanp, to alez la. Enn ti baz trankil, cool. Twa, si to ti enn podcaster, ki to ti pou amenn de plis a bien ki deroule, a sa podcast la, a sa platform la? A sa podcast la, ki mo ti kapav amenn de plis? Apar Matrix ki res deor, malerezman. Ah, lisien la pa mal. Hein? Lisien la pa mal. Enn maskot sa. Dimoun la kapav vini kares, kares li, enn manier. Bon, to konsep ki to avoye, li deza nice. To ti setup, to bann zafer, mari kontan, sinp, pa tro kouma les soz, enn ta zafer, wi. E mo deza kontan li. Kouma ti kapav pofinn zafer la pou twa? Non, pa pou mwa, pou twa. Ah, pou mwa? On est... To trouv li koze ase korek la. Ase korek la, mwa. Mo pa tro kontan tro boukou, too much, wi. Wi, mo kontan kan li sinp pou mwa, mwa. Eski to pa ti pou retrouv twa, to osi fer enn, parski mwa, mo konsider twa pa zis enn TikToker, me vi ki to'nn fer gro zafer Pop TV. Pop the Balloon. Pop the Balloon, sa mo koupe. Vincent. Wi, Vincent. Sa fer Pop the Balloon la, lor YouTube, be to osi enn YouTuber, an fet. To pe konpran. E alepok, YouTube, se ti enn platform kot vreman to bizin enn kreater solid pou to kapav gagn views e et osi reminere par YouTube. E to pa trouv, mwa, mo trouv twa bien fer enn podcast, to kone. Pa kone, aster la nou pe koz sa la, mo trouv twa bien, parski mem to fason ki to koze, to asize, to chill. Alez, wi. E kan, wi, enn zafer ki to bizin konpran, taler la, kan Jeremy inn rantre, premie zafer inn dir mwa, met enn lalimier ble deryer mwa, silteple. Ale to swiv, to konpran, pa pou enn LED, to konpran, to pe fer tes kadraz, e to ena ley. Akoz sa, mo demann twa, be, eski to konpran kamera? To konpran? Wi, to koumans mansionn mwa Sony A7 III, et cetera. Me, ka dan twa, to ena enn zafer ki pou ne, twa, kone, me mo prefer les sa bann dimoun ki pli kadre ki mwa, kouma twa, kouma. Sa mo dir, parski mwa, mo espere, anfin, nou, nou espere ki ena ankor bann platform kouma nou, bann podcast dan Moris. Biensir, sakenn fer de so fason, hein. Pa neseserman ki zot bizin ena seki nou ena, ou seki bann ena nou, si nou sipoze ena. Sakenn dapre so mwayin, dapre lexperyans osi, parski pou fer sa osi, li pa osi fasil, wi, li pa fasil. Ena investisman, wi, deryer. Investisman, wi. Donk, pa si mal, hein. Pans la inpe. Twa ek Big, ek Sada osi, enn trio, hein, trio d'enfer, hein. Parski Sada pena okenn trio kapav bat nou la, hein. Lamodesti, lo Ki Deroule podcast. Ki Deroule. Non, me, an fet, seki to ve dir, se enn sign d'asirans. Wi. E ki li tre inportan. Si to pa sure de twa, to pena konfians anver twa, to pa pou resi fer vreman bien seki to ti a voudre fer. To dakor avek mwa? Wi, mo dakor ar twa. Hein? Enn rev ki to ena. Ki rev to ena, ki to anvi akonpli enn zour? Enn rev ki mo ena. Dan tou, an zeneral, an zeneral, dan to lavi, wi. Resi bati enn lakaz. Ah, ok. Wi, enn rev ankor ki nou tou. Twa deza ena. Wi, sa se lagras de bann paran osi, wi. Wi, mo prop lakaz, mwa, mo isi, apre, dan seki mo pe fer, mo kapav al pli lwin ankor. Wi. Mo osi, mo tipti ki kapav grandi stab. Wi, to ena enn garson? Tifi. Enn tifi? Wi. Ok, ki laz li ena? 1 an. Eta, eta. Kouma li apele? Jade. Jade, wi. Jade. To Morisien, twa, non? Twa Rodrige, twa? Eh, normal, wi. Non, pa kone, parski la, nou pe dekouver Sada, lot, wi, Sada, wi. Mo krwar, si mo pa tronpe, Rodrig. Rodrig, wi, kouma, wi, nou dekouver. Nou pa pou rant dan lavi prive, biensir, me Francky, mo krwar Moris mem. Si mo pa tronpe, wi. Francky Morisien, li, wi. Wi. E mwa, Moris parey, Morisien, wi. Wi. Ah, an fet, toultan mo ti panse to res pou li. Non. Toultan mo ti panse to res pou li. Mo dir, sa bizin la, mo dir fer li sot depi laba, vinn isi. Aster ki nou ti pe dir nou, vi ki mem zour twa ek Sada, zot ti pou fer shooting. Biensir, sakenn so epizod. Wi. Mo dir, zot organiz enn sel transpor pou desann. Apre, to dir mwa, eh, non, bro, mo riske. Epi mwa, mo konn ti pe manze tou. E so bann gaz tou, pa bizin dir. Wi. Non, mari, sa ye. E avan lafin lane, Eski ena kiksoz ki pou Enn last Pop the Balloon. Avan lafin lane? Si tou pas bien la, wi. Ah, ok. Sa ki to ti pe dir mwa taler la. Wi. Eh, me pa res lontan, pa res boukou, hein. Last. Me sa, mwa, enn nouvo konsep kot mo kapav spoil enn bout, si to anvi. C'est à toi, hein. En exclusivité, lor Ki Deroule. Wi, exklizif lor Ki Deroule. To kapav get li, to kapav get li an plizier fwa si to anvi. Wi. Ofet, toultan nou fer Pop the Balloon, debout, poz kestion, ainsi de suite. Ok. Me sa fwa la, bann garson pou rantre, bann tifi pou standing. Nou, nou pran backstage. Korek? Nou pou ena enn oreyet. Nou, nou pou dir bannla ki bizin dir. Enpe kouma sideman. A distans, a distans, wi. A distans. Enpe kouma KSI dan Langleter, wi, wi, wi. Donk, a distans, nou pou bann kestion a distans. Bon, sa. Nou pou get zot a distans osi. Apre, nou pou vinn evalie zot sur le terrain. Wi, wi, wi. Apre bann kestion. Mari serye? Mari serye, mari serye, mari serye. Bizin kalite sa, mo nwar. Wi. Nou bizin bann konsey kouma. Fransman, wi, location, bien sir, zot bizin, apre, sa korek. Mari ni sa, hein. Taler, mo abitie get Sidemen, KSI so group la, la. Wi. Sidemen apel, non? Wi, Sidemen. Wi, wi. E zot ti invit IShowSpeed. Se enn lot malad sa, hein. Wi. Se li kouma li pe eklat tou seki apel streaming, et cetera, lor YouTube e lot, lot. E mo krwar, mwa, lespas bann la, zot ti dir li, oh, swa yes, swa no. Enn fam vini, swa wi, swa no. Apre, to kone so bann manier enn tipe insinifian la. Enpe insinifian. Wi, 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 wi. Sa tape li. Exakteman. E aster, bann video ki to fer ek to madam, lor TikTok, sa osi bien entertain, hein? Kisannla ki plis rod bann konsep la, se twa ou swa li? Mwa. Mwa, mo rod konsep, sur le coup, se mwa, hein. Mo pa enn dimoun ki pou al ekrir, tousala, parski... Inprovize. Wi, mo inprovize sur le coup. Francky ki aprann mwa. Parski mo ti enn dimoun ki kontan ekrir, apre li aplike. Ok. E mo prefer nou rod li sur le coup, nou fer li de suite, koumsa li paret natirel. Natirel, wi. Wi, la, dikou, kan to get mo bann video, mo fer bann video, mo enpe kouma Snapchat kouma mwa. Wi, wi, wi. Kamera devan, deryer, direk. Wi, wi, wi. Mo pa pou al filme, apre koupe, et cetera, lot trik, mwa. Mo fer li dan enn fason kot to pa anvi get video la, li paret enn video natirel, kouma dir. Wi, apre li pa boring. Wi, kouma lezot. Enn deziem slogan, mo gagn kalot ek mo fam de trouve. Wi, wi, mo ti gete, wi. Sa, boukou Morisien kontan, hein, me voilà. To soufer, hein? To santi kalot la vreman apre? Avan nou gagn nou prop sa shooting ki bizin la, wi. Gagn li. Me la, zot inn abitie, pa tou enpe la. Wi, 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 wi. Sa fer konbien de tan ki zot ansam? Donk, frekante, 8 an. Oh. 8 an, wi. Wi, 8 an, 7 an, mem pa, wi, 8 an. Fer atansion la. Wi. Bon, mo rant ladan, mwa. 8 an e 2 an maryaz. Ah, super. Wi. Mari serye, mari serye. E lavi maryaz, kouma li ete? Korek? Bon, se parey, se enn bag dan to lame. Wi. Se parey kouma so inn dir, mo pran li normal, mo pran li normal, li pena nanye ki sanze. Ena dimoun dir mwa, kouma lavi sanze, sa. Mo ti kapav megri tou bon. Me non, me to pa al gym, to isi kot, Non, ok, Oshin? Non, Jackie Chan, non, pa pou kot li, mwa. Jackie Chan. Pa kot Jackie Chan, mwa. Kapav nou pou invit li isi. Petet, petet, wi. Li bon, li bon, li isi. Li al bien, kouma zafer la, li isi. Wi. Non, li bien, apre, tou resaman, li fer bann ti video serye pou li. Wi. Ki tre, tre kalite, mari, mari serye. Mo krwar Joe Capillet, mo krwar li dir, mo pa kone. Wi, paret enpe Joe Capillet, so tous. Wi, mari serye. Me al gym ta, to anvi megri. Fer enn zefor. Me pa pe gagn letan. Si on veut, on peut. Wi, me apre ti bebe, madam, travay. To travay, twa, full time? Pares. Non, mo fer so bann kreater de konteni. Li kapav balon, gagn kas. Sa se bann biye la, bann biye la dan balon, ha, mo krwar, wi. Non, me si, mo pe gagn bann sponsor, non, mersi a bann la. Me sa, se enn, ankor enn fwa, enn bon sign, sa, Jérémy. Se parski to pe deliver enn travay ki a la oter de bann expectation de bann sponsor. Wi. To konpran? Apre, bon, sif osi inportan. Wi. Views, et cetera. To konpran, la? Ki enn investisman osi pou bann la. Nou bizin res konsistan dan bann konteni, wi. Alor, mo panse osi to personalite ki gard sa fidelite, kouma nou dir taler la, de to bann sponsor. To pa enn dimoun arogan, gran nwar, ou kouma dir, to konpran, la. To bizin la, to bizin grateful. Very grateful. Kestion, konbien minit nou arive, JD? 25. Ouh, ale, nou preske alafin. Ale, mo pou poz twa enn kestion. Enn kestion bonus, sa. To fer enn swa. To zis reponn mwa swa enn, swa lot. Mo krwar zot rapel, nou ti pe fer alepok avek bann invite, mo pe inprovize la, hein, mo pe inprovize. E to oblize reponn. Oblize? To oblize reponn. Oblize poz kestion la. Donk, si mo dir twa rouz ou nwar, to oblize dir mwa swa rouz, swa nwar. Ale. Seki to kontan. Konbien sezon to fer lor Pop the Balloon, sorry? Sink. Ok. Sezon 1, swa sezon 5 de Pop the Balloon. Pa dir mwa kifer, zis swa enn, swa lot. Atann, mo pe reflesi, dernie sezon la, se pa Rodrig la, sa? Ale, non, non, pa Rodrig la. Ale, mete 5. Dernie sezon, savedir. Wi. To prefere, alor. Wi. Big Frankie, swa Sada. Mo pe atann sa kestion la vini, anfet. Atann sa kestion la vini. Mo pa reponn. Gete pa reponn? Gete pa reponn, gete pa reponn. Sa koz bann la. Mo de bro, mo pa fer non. Wi, wi. Non, se kestion piez, sa, efektivman. To bizin, to fode pa to fer preferans. Wi, egalize, wi, vwala. E to enn dimoun tre matinal ou to plito enn dimoun ki lev mari tar? Mwa, mo leve 1 er, mwa mem. Hein? 1 er, apre la. PM, lapremidi? Wi. Holy moly, man! Ok. Labier, swa whisky? Pa bwar, mwa. Ah, tre bien, tre bien, tre bien. Gym, swa burger? Burger. Wi, ah wi, enn bann kestion. Ta pou gagn, ta pou gagn. To kapav reponn de pot, mwa, pa bizin reponn sa. Ale, dernie, dernie, dernie. Enn podcast, swa enn interview? Ena boukou definision interview, li gran, hein? La diferans, se ki interview, to ena bann kestion fini etabli, right? Par kont, podcast, to kapav ena bann kestion, me to pli open, wi. Wi, mo prefere podcast. Mo premie podcast isi, hein? Ale, to kapav koul sa biye 1000 la, parski li respekte nou. Manti, manti, manti. Wi, wi, pran mwa, hein. Wi, wi. Wi. Podcast, wi, to pli chill, wi. Wi, mo premie batem podcast, ekout, Ah, to premie podcast, sa? Wi. Ah, ok, nice, nice. Bonne nouvelle, mesdames et messieurs, bonne nouvelle. E kwa dot? Nou ariv alafin. Pas vit, hein. Mo ena 30 minit, nou ariv konbien, 28, 27? Pas mari vit. Mo panse ena ankor 15 minit la. Paret, non? Wi. Jeremy, mwa, mo swet twa vreman tou le meyer pou to karyer, lor to bann emision, anpil emision, dizon, hein? Pop the Balloon, to pou fer, konbien la? Lane prosenn, petet, Squid Game, Squid Game. Game, wi. E tou bann lezot proze ki to ena. Enn gro bizou a tou lafami, sirtou. Donn enn zoli kado to garson, to tifi, sorry, pou Nwel. Donk, kwa dir? All the best. Mersi. Mersi to vini. Si to ena enn dernie mo a JD, a mwa, a tou bann fans, a tou lafami. JD, to gato mari bon. Gard bien, e bann la. Avan li pran komann sa, avan li fer, me selman lakrem de lakrem. Wi. Top, top. Top net. Ek mersi, Dovic, to'nn invit mwa, to isi, pou mo premie podcast isi. Pa dernie, mo espere. Non. Setadir, sak fwa mo pou get twa, deryer, kouma deryer lekran, wi, mo dir, enn ti feature, sa nouvo sezon la, la. Bizin rapel li la, parski to bizin rakont nou seki inn arive apre. Wi, wi, normal. Sa ki bon avek podcast, se ki anfet, to kapav invit mem invite, gagn swivi. E sak fwa, to aprann bann nouvo zafer avek linvite, et cetera. Ben, joyeux Noël en avance. Bonne année à toi, toute la famille. Parey, ki kado to donn mwa? Enn podcast, enn nouvo epizod. E mwa mem, invit Pop the Balloon, alor. E wi, ta, pa mal. Nou vinn asiste. Wi, normal. Pa partisipe, vinn, wi, ta. E nou ti kapav fer enn podcast, oh, laba osi, si to le. An live. Nou organize, nou koz sa. Wi, wi, wi. Nou pa spoil tou. Wi, nou pa spoil tou, wi, exakteman. Sete Jeremy Battery, lor Ki Deroule Podcast. Mersi, Jeremy. E nou swet twa all the best. Enn gran aplodisman. Ki Deroule. Hey, hey. Kalite sa, mo nwar. Kalite sa, mo nwar.